Karbi Anglong Autonomous Council along MSC Sorbonne Telenga Inut Arlo Sopen Alam Ki Keklang. Assam State Level Requirement Board Forest Guard along Edon Bet Banghini Abang Fatum Boring Avar Sai Kachapalongdun. Artem lang so polling station ahawar ke parlo rong thomarat ki junalang ki dudamji adim kahumridang. Nele birta thanbang Sondro Singh Rongpi aphangsi Biswanath Karbi Live Kelangwar kaching honara do anaphan kardom nang pajireklo kardom. Tangna pini arsik jitlapan sodda ka birta nonang tonpan arjikta. Karbi Anglong Autonomous Council along MSC Sorbonne Telenga Inut Arlo Sopen Alam Ki Keklang. Lakhain ko rapli Deopani MSC Constituency Sorbonne Telenga Inut Arlo Saphan Cholangrem dat pen patu joy puthaki sungke phowek Arlo so ahematumahin pen birta chelongsi tongsekot pen borpathar police station along humridamsi ke patu joy Arlo so aphan kiri kelongji aphan la pen outlang no kachoklemvek MSC Sorbonne Telenga aphan ahok perakang sai kelongji aphan lamhoi pipondo. Lason se Borpathar Police Station along Raikoma Saikhatum Ritarli Bomapora Hood ke Patujoy Arlo Saphan Longpon Lopusi Birta Longdon. Lason se Birta Kelong Panatenge Karbi Anglong Autonomous Council MSC Sorbonne Telenga Penang an Arni Pen Bangsor Lo Saphan Number Sabagan along Vorenga Warsai nang Pipo Pua Men Pen Lamdok Lam Sampen Baiponsi Apian ke Bangsor Lo Saphan Patupon Joy Pen Bangsor Lo Saphan Cholangrem Tet Lopusi Birta Longdon. Lason si MSC Sorbonne Telenga ke osomarta bangke thomlo lapen inut man ke thedung mate MSC abang phulo bonta lason otlangno asaisi claim rong tangte cheklo jon kep bangsor lo so patu joy api sarkar atum mate Karbi Anglong Autonomous Council along ke the kiding atum PC kamatha popusi nonapor ke radatum karju pado lapen otlangno ka chomatha bangphu Karbi Anglong Autonomous Council along MSC Sorbonne Telenga phan law and order pen kopia kang saisi PG mala kemo aporsi ethanpo. আপোনাৰ ভণ্টিটো বয়স কিমান হ'ব? মোৰ ভণ্টিটোৰ বয়সটো এনে যোৱাকালি থানাত লিখা মতে 27 বছৰ দিছে। আপোনাৰ ভণ্টি পঢ়া শুনা কিমান আছে? পঢ়া শুনাটো মানে বিএ লকে পঢ়িলে বিএটো মানে ব্ৰেক লাগিছে বুলি শুনিছিলোঁ। কোনটো কলেজত পঢ়িছে? বৰপথাৰ জুনিয়ৰ কলেজ। হয়, আৰু আপোনাৰ নামটো কি? মোৰ নাম শ্ৰী হেমন্ত ওৰাং। Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa birta non puthot ang ton pen langitha. Assam State Level Requirement Board Forest Guard along Edon Bet Banghini Abang Fatum Boring Avar Sai Kachapalongdun. Socheng Dhenta Constituency ke Parlopon Sarthi Rong Phar Arong Amekar Karlitang Mensing Rong Phar Lapen Kasang Bepi Atum Asamar Banghini Non-Het Jong Assam State Level Requirement Board Forest Guard along Pritom Rong Phar Arta Ningkanengkoi Rahini Lapen Longbiram Rong Phar Arta Ningkanengkoi Kortete Banghini Ta Voreng Anghoi Chepalong Pon Thega Jok Khaladak Ahawar Araratum Karchopen Kurbang Thu Pajir Ponsi Ningkarong Kachipipona Berta Nilitoma Pherangke Rukasen Kro Pen Berta Nangpale. Assam State Level Requirement Board ahin pen kapang dakpon Vorenga Warsai sika isi pinang ne pin pen kelong pon aboreng lake non-het jong Vorenga satlang ang thek kipipon arisoe jangatum ahin department along pen kelong pon ang thek chetek longlo lason se Socheng Dhenta Constituency angkang kedo sarthe rong phara rong amekar Karlitang Mensing rong phara achar sang pi ka sang bepi asamar aphan khorchutun chodang pen sitame nesomar mesen atawar lapen Voreng ang hoi long pon nangji pu kachipaduk ale chetek pon longlo laswajok Socheng Dhenta Constituency Bharatiya Janata Party mate BJP Mondol Committee Kongchun Bang Komal Singh Teron Lapen Kacherong Pharpi Kangbura Be Samsing Be Atum Ahem An Pale Damsi Karbi Manping Kedo Karbi Pohupen Karchodang Mutum bahini sakuri long lopen kosono nalining kematha ke ini karong piklo Niarong piklo Nihani Nigimatha ateng pen purichit lo Nigimatha ateng de Mane misi ke pasta bathom Ke bahini ke nita uni derlo Ani mujok itu uni derlo Masila bathom ke
mitri ka pasan sih mesin ke lakukan langkah sakuri kolong dek ni ke MC mesin ni sama matha ladak ahem makisar alang like jual jual pitan nam ka julong ke nali pin jangre dat si da so aboreng muka kelong musi arjong musi koson ma lang then 20 March 15 tarik si COVID-19 corona bisi coba tenali ko bhuisot dak rong tumhan koson ning ma thake roman matha ke ni ke matha ke la ni bong ma kupina ke matha santar sakit dum sute sini ke matha nang tum ka julong hor chodang chot pensi osomar hai ki chupor hai pensi no la nang dengkeli ding sa julong plan ledi then ali ma ko pya pos lo ne ke Nelly forest guard long season 12 pass long 12 pas ang ledi koson lo nang li ning ke matha ke ning arong siglo nang pe ledi em tum ke kang penta lahai koson sa tum settle se ma si matha la si no pasu arni ke ni anang le lo tame ne ta an se bor ipon tulang ne prang cepan ipon suji an se high level cepalong don di cepani ipon bom la rong rup phanta sumar dum phanta kimi generation dum phanta nang li bori poni puke di bor ipon ne azad information le long tame la jirpo tum non kon de tum tame high phanta ne an se budhi ipon su bo ne thek an ta choroi glo noi nu de lang na ne nu bangke noi nu de nang di lahai ai jo helum bunang tum hor ka dang pi ne jo ke yodi ne pai tum dang vera din lahai kan lo ke di dang vera din choroi glo Karbi Anglong Dogmoka Pen Rukasen Kro Report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha Arthem langso polling station ahawar ke parlo rong thomarat ki junalang ki dudamji adim kahumridang Lakhain koi singhason ahawar Arthem langso lakha plikep polling station ke parlo piercing teron chengbong rongpi longki milik arat ki junalang mesen abe puchinisi singhason local mesi mate Karbiang Autonomous Council EM Omar Singh Tiso kapin khatateng pen aru achiklo ni phaisir cap arni kowebir alang roi so along an humridamlo bangso alang ki dudamji adim ka humridam Arthem langso polling station kongchun bang jamson teron joysing kramsa rensing rongpi atumsi japon linsi langsunso an paledamlo Lapen bangso kowebir alang roy along pipe dulotangte rong an lang nangle unpoputa hadak aradatum pen chethan pontinti lason se Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang sitame bangso along RD nang pidun pen prabjin pen sai nang pangcheng pipo posi joysing kram samate radatum pen kachunengri padu tum ladak Arthem nang so pia salong birting teron lapen ke chengbong rong pi lapen ke ladak long pi milik mane ladang ne itu milik rong long pi non rong du kok lo ladak lang ke sung du kok la si ladak lang ke sung phan em sar Omar Singh Tiso alang li local em alang li ne tum phanang pulo ye nang le tum phan thir ladak lang chelangoi ring ki tuk bang ke cheplang pe ladak lang ki sung du kok ni la si lang su le lang pomenoi lang su long pen si lang wanang pu pualang li ni to nang pulo la pen kalang li nang toilo ki survey dam pamenoi la sukan survey det lo tangke ni claim populo la si non itu mang survey wang lo la si survey det per bang kalang li engineering pantonang toy pone mate PSE department panone mate jol jiwan mission tong alang li penen ki claim di alang li sitini lo seta mene itu pini ladang ni tum rong thomarat ke wang abang ke la son lo je ni tu bang lang tisung ayo ini alang li pan kijun alang la si alang li kin penang rapu pulo la sini tum ladak rong thomarat bang alang li pan ningarong lo lapen itu marat pen ningarong par pik lo lapen alang lipan itu suruh pik lo lapen ason nang kera apa bang itu antu sehir jumita piku lo alang lipan Kela bang so alang roy amen kopi amen la ke kowebir alang su pulo la so alang su ke nungkreng balata la pulo la sin barakha hudang thicet la nungkreng su tami thephi la nona teng sidu la se la so alang su bang jogi pusini tum tapi nang sarwi so alang bang ke rong lar luthor ta un lo rong ta luthor un lo la dak wan pu pipe ponang po la se la so bang sini tum wang lo dak pen ko ana jak dolang rong ke kilometer pira si tim du
lawan bangke lang li pamipo kilometer tira kitim letente ang pen lang tahadak ang frutiar pen larong thomarat bangke ikul isilipu te lam chon mo te ladak rong thomarat phan ko pini a development ho munang cha ka sona dum nilitum phan lason lo alang li dak singason local IEM saromol sing tisu alang li chu ke bang hut nilitum phan nang pachini dikang lo phil long bang phan ke MSC development phan si pipu pusalang li pulo lapen ke lang abang ta pidet pulo lapen open district ta pipu pusalang li nang pachini dikang lo lapen nona pita ko nang pachini tulo la sinili tum bang alang li phan anso se hir yume pilo lapen ke Karbiang Long tim Karbiang Long pen la Karbiang Long CM alang li long sirap dun po situ dun po lapen ke anso se singa sonara phan paklar ye phan bang alang li CM sartan tanang pidun po pusi nilitum singa sona IM pen CM phan alang li tum bahani phan nilitum inglong po singa son hir yume hang pidun lo lapen Karbi Anglong manja pen momita timungpi report Bisonat Karbi Live tangde pini prime time birta la ampen si kang tonik lo kardo we phanta kurwang thula pen dome thakme